hơdip. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô jing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist. Ta kiăng tơlơi bơni hơơč, ră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta kơ Ơi Adai čang wai lăng. Kăm kơdŭp ƀing ta, tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta, hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang Ơi Adai, đĭ pơ anăp iâu laĭ pŏk hơdră ƀing ta. Anai rĭm čô ƀing ta mă nao pơ Ơi Adai. Ơi Adai Ama, gơmơi bơni kơ Ih, Pô hmâo tơlơi dưi mơyang. Pô hrih adai rơngit lŏn tơnah ia sĭ, abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Yua kơ Ih jing mơyang kơ abih bang mơyang, jing pơtao kơ abih bang pơtao. Pô hmâo tơlơi dưi, lĕ pô gơmơi, wơ̆t mơ̆ng hơdră gơmơi kơkuh pơpŭ anai ƀơi tơngan yang Ih. Gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua gơmơi bơni hơơč Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yêsu Krist. Amen. Anŭn rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgơi laĭ. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, amăng pran jua, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, amăng hră Êphêsô črăn 5, črăn 19 ñu čih tui anai: Brơi kơ ƀing gih pơđĭ ai tơdruă hăng tơlơi pơrơtuh, tơlơi adoh, laih anŭn tơlơi bơni hơơč. Brơi kơ ƀing gih adoh bơni hơơč kơ Khua Yang hăng abih pran jua. Mơ̆ng anai ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mrô čih laih mơ̆ng anai ñu jing 433. Akŏ ñu mơ̆ng anai kơnơ̆ng hmâo Yêsu, anŭn rơkâo ta tơpul hlăk ai pơyơr đĭ adoh bơni kơ Khua Yang. Ơi Adai. Ƀing ta hmâo hră amăng tơngan, hră dah ƀing ta, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng mrô 27. Ƀing ta đŏk klih nao rai amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Akŏ ñu jing tơlơi khăp. Kâo laĭ glaĭ amăng mrô 27. Kâo đŏk hlâo laih abih bang gơmơi ană kơi đŏk jơlan ta tui. Tơdah ƀing ta hmâo hră tơlơi pơhiăp anŭn jing Kôrintô, tơlơi pơhiăp ƀing ling jang hiam mơ̆n. Samơ̆ tơdah kâo ƀu thâo khăp kơ arăng ôh, tơlơi kâo thâo pơhiăp anŭn kar hăng tơnai čing arăng tong ƀôdah arăng rai mơñi đôč ƀu hmâo yua ôh. Tơdah kâo čơmă laih anŭn. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, laih anŭn tơlơi khăp, samơ̆ tơlơi khăp jing yom hloh kơ abih bang. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, anai jing hiăp nao kơ tơlơi khăp, wơ̆t tơdah ƀing ta dưi ngă abih bang tơlơi, samơ̆ kơpă anai tơlơi khăp anŭn jing đôč đač. Hră Ơi Adai mơ̆ čih laih. Amăng anai ƀing ta čang kiăng đĭ tơlơi pơtô bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng tơpul kơ sang. Rơkâo kơ tơpul kơ sang pơtô amăng mrô 384 amăng hră prŏng ƀing ta. Tui hăng akŏ ñu čih amăng anai, hiăp bơni kơ Khua Yang. Hrơi, kơnang đĭ ba lui ba, atăt ba khul triu amăng tơlơi đaŏ prŏng jơlan. Iâu laĭ pơala brơi kơ tơdruă ƀing ta. Mơ̆ng anai jing ơi Hyun ñu iâu laĭ pơala. Anŭn, rơkâo ơi Hyun laĭ lăng glaĭ gah rŏng ih laĭ kâo rơkâo. Tơlơi hơget anŭn ƀing ta hơdơr ñăk pioh. Mông anai pioh mơnit mông biă kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơkâo. Kơ čang kơ iâu laĭ pơala brơi kơ abih bang rĭm čô ƀing ta đang hmâo tơlơi ruă duăm, đang hmâo tơlơi tơlŭ wăt. Nŏng jing ha sa. Ta ƀuh glaĭ mơ̆ng rơnŭk đưm hlâo adih hrup hăng ta laĭ laih jing tơlơi mơ̆ng sang kơdai Kôrintô đưm adih ñu hmâo tơlơi pơkah pha phung. Đa tui gah Apôlôs, đa tui gah Pêtrôs, đa tui gah Silas. Mơ̆ng anŭn ñu pă. Mơ̆ng anŭn yơh. Hrup hăng ơi Pôl ñu laĭ laih. Ƀu djơ̆ ôh abih bang tơlơi anŭn jing djai brơi kơ ƀơi kơyâo pơkăl, samơ̆ ră anai ta ƀuh glaĭ, truh kơ rơnŭk ƀing ta ră anai ƀu tha ôh. Ră anai anŭn yơh, akŏ ƀing ta ră anai kar kaĭ mơ̆n ñu lu sang kơdai ană ai ñu ƀing ta juăt jơnum laih. Mơ̆ng anŭn ta čih pơư ang kơ Ơi Adai, đa bơni hơơč, kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ăt klâo tơlơi, ôh tơlơi. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo mơ̆n, đa anŭn pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, ơi, thiu hĭ kơkuh anŭn, ăt arăng ƀu tŭ ôh, đa laĭ anai gih, đa laĭ anai gih. Ră anai jing pô pơtô ƀing ta jing dŏ pơkŏ. Laih anŭn ăt ñu dŏ pơčah kơ tơlơi anai čang hăng ƀing ta iâu laĭ. Kơ tơlơi anŭn kar kaĭ mơ̆n ngă pơruă pran jua tơdruă. Mơ̆ng anŭn jing hră Ơi Adai laĭ ƀiă hlâo laih. Mơ̆ng anŭn yơh ƀing ta kơnơ̆ng kơ lăng hơjăn Khua Yang Yêsu đôč. Mơ̆ng anŭn čang hăng ƀing ta iâu laĭ brơi kơ laih dơ̆ng ƀing yơh iâu yau khŏm anŭn. Čang ñu thâo rơnăm jing pơkŏp glaĭ ha sa, čang kơ ngă ñu pă anŭn yơh iâu thống nhất, jing akŏ anŭn jing sa. Samơ̆ ta ƀuh glaĭ anŭn yơh, jing akŏ ñu sang kơdai anŭn, tui pô pơtô anŭn sang kơdai ñu anai, tui pô pơtô adih sang kơdai ñu pơhra. Ñu tơlơi anŭn anai, arăng dŏ pơčah tơlơi anŭn. Tơdah laĭ sa ƀu tŭ, sa ƀu tŭ anŭn ta ƀuh tơlơi anŭn jing tơlơi pơkah pha phung. Mơ̆ng anŭn, anŭn laĭ ñu gih, anŭn laĭ ñu gih. Ñu anŭn. Samơ̆ mơ̆ng anai jing tơdah laĭ arăng pơblang anŭn jing tơbiă mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai sa sel laih. Pơư pơang anŭn, pơư pơang anăn Ơi Adai, kơkuh pơpŭ, kơkuh pơpŭ kơ anăn Ơi Adai mơ̆n. Tơlơi anŭn čang ƀing ta iâu laĭ djru brơi. Kar kaĭ mơ̆n hrup hăng ană bă ƀing ta ră anai. Kar kaĭ sang Ơi Adai hrup hăng tơlơi anŭn yơh jing hrup hăng ƀing kơna ñu laĭ laih, anŭn ta mĭn ih pô thành phố ih hmâo 15 tui, ră anai truh pô plơi pla ƀing ta. Čang hăng ƀing ta iâu laĭ kơ tơlơi anŭn kar kaĭ mơ̆n, ƀing ta hăng ƀing hăng ơi Hyun đĭ pơ anăp iâu laĭ pơala kơ abih bang tơlơi anŭn. Kâo abih bang ƀing ta hăng ƀing hăng ơi Hyun. Ơi Adai Khua Yang, Ama gơmơi pô dŏ amăng adai blah hăng lăp. Gơmơi kơkuh bơni hơơč Ih amăng guah anai Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt laih sang Ơi Adai Ih pơ anai ƀing ta sa tơkăm kơ mă pă kơ rĭm čô plơi mơ̆. Truh amăng guah anai gơmơi laĭ Ih ôh dah kơ djŏp tơ̆ng ôh plơi ană Ih ôh kơ Ih pô mĭ hăng pô laĭ kơ tui hăng tơlơi Ih kiăng gơmơi. Ñu ta hơ̆k sĭt yua Ih hmâo ƀăn laih, abih bang bruă laih, bruă tơnap, anŭn gơmơi ƀu dưi ngă ôh samơ̆ tơdah tơnap Ih, Ih ƀu tơnap ôh Khua Yang, tơdah Ih kiăng Khua Yang, anai gơmơi kơnơ̆ng abih bang tơlơi truh Ih hmâo ƀăn laih, anŭn gơmơi kơnơ̆ng kơ pioh mông anŭn, ƀing anŭn anai kơnơ̆ng kơ pơnăng kơ Ih pô Ih ngă, brơi pơnăng kơ Ih kơ anŭn Khua Yang, amăng guah anai gơmơi kơ Ih laĭ laih, gơmơi dơ̆ng gơmơi hmâo mơ̆ng hmâo tơlơi đĭ kơ anai ƀơi ta hăng kơ mơ̆ng laĭ Ih, mơ̆ng hăng ƀing gơmơi laĭ mơ̆ng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Tơdah ƀing ta čang mă bruă kơ Ơi Adai, hăng pran kơnang ƀing ta, ƀing ta brơi laih amăng sang anŏ ƀing ta. Ƀơi mông anai ƀing ta čang mă tơlơi pơyơr, anŭn rơkâo kơ ơi Ân, ơi Binh, laih ơi Như, laih ơi Tai. Ta, laih anŭn khăp kơ pô ayăt anŭn. Laih thâo dơ̆ng čang ƀing ta iâu laĭ brơi kơ pô anŭn. Laih anŭn yơh, yua kơ hơget, abih bang ană mơnuih ƀing ta hrơi anai, anai leng kơ mơnuih ñu yua soh sa sel đôč. Ƀing ta hlŏng dih, ƀing ta ăt anŭn mơ̆n anai, ƀing ta ka ƀu đaŏ ôh. Laih ƀing ta ka mă tŭ Ơi Adai ôh. Laih anŭn yơh, ƀing ta ñu ƀu phara ôh hrup hăng ƀing ƀu đaŏ anŭn. Hrup hăng pơƀuh laih hrơi anai. Tơdah ƀing ta hiăp nao kơ ñu, či kơdŏng glaĭ hăng tơlơi mơyang gah hrơi anai, ñu ta hiăp nao gah Việt Nam ƀing ta hrơi anai, ñu gah đảng anŭn ñu ƀu tŭ ôh kơ tơlơi mơyang. Ñu laĭ hiăp anŭn jing hiăp tă tăn đôč. Tơdah ƀing ta hiăp nao kơ Khua Yang Yêsu ñu hmâo tơlơi dưi mơyang, Khua Yang Yêsu ñu či djai, laih Khua Yang Yêsu ñu či trŭn rai sa hrơi tơdơi anŭn ƀing ñu laĭ anŭn yơh, jing laĭ hiăp đôč đač đôč, hiăp ƀu djơ̆ ôh anŭn, yua kơ bruă ană mơnuih ƀing ta ñu laĭ ƀu hmâo ôh. Yua laĭ kơdŏng boh hiăp Ơi Adai. kơhăng, ta pioh mơ̆ng Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, Pô pŏk tơlơi khăp tơlơi pap, dŏ nao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Tơm brơi hrơi anai, hrơi khăp kâo khăp rĭm čô gơmơi ơ Ama. Ƀơi guah anai, ƀơi mông anai, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam, bơni kơnăk amăng sa hrơi jing ƀu djơ̆ ư đač ôh, hrup kơ ia hơjan lê̆ ƀơi lŏn, ngă ƀơi rơ̆k, kơyâo pơtâo blŭ rai, čă rai hiam, găn mơ̆ng ia hơjan. Kar kaĭ mơ̆ng boh hiăp hrơi anai kiăng lê̆ nao amăng pran jua gơmơi, kiăng gơmơi khăp blung hlâo, khăp kơ sang anŏ, lĕ khăp kơ mơnuih jum dar, khăp kơ abih bang mơnuih djuai kơ Ama. Sa wơ̆t dơ̆ng mông anai gơmơi pioh ri mông gơmơi, dră gơmơi hmư̆ boh hiăp hrơi anai, amăng anăn Ih gơmơi laĭ Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta čang jưh nao hmâo tơlơi tăp amăng sang Ơi Adai ƀing ta hmâo. Bruă đah kơmơi, ƀôdah bruă hlăk ai, amăng hrơi anai tơlơi jơnum hơget hmâo ƀĭ. Hmâo hmâo ih, tơdah hmâo hmâo anŭn rơkâo kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô, laih pă tui ƀing ta kah Haleluya, ƀing ta tơbiă. Anai kơ anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah. Kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm brơi gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi hơ̆k yang, yua kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ tơdơi Ih nanao. Amen. Tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta abih jưh tơ anai.